Buenas tardes, mi nombre es José Gregorio Martínez Ordaz. Voy a filmar este video de cómo desarmar, armar y guardar una carpa. Me encuentro con mi asistente Oriani Martínez, mi sobrina, mi hija Isabel Martínez, mi sobrino, que van a ser los que me van a acompañar. Es importante para armar la carpa tener su morral. Este machete es el que vamos a utilizar para armar posteriormente la fogata. Y vamos a sacar la carpa. Ya sabemos que hay tres tipos de carpa: la carpa canadiense, que es la que es en forma de V. Esta carpa es la que llama íglu, la que usan para las montañas. Y esta viene así ya enrollada. Ángelo, pon por ahí. Vamos a sacar. Ajá. En la cámara tenemos a mi hijo David Martínez, que es el camarón. Y la carpa ya viene enrollada. Y esta carpa ha sido usada. Ok. Mi asistente Oriani. Vamos a tirar, viene enrollado. Esta carpa es impermeable, tiene sus parales. La vamos a abrir. Ángelo, aguántela ahí. Ya. Esta carpa tiene una capacidad de 4 personas. Es especial para montaña, para la playa. Y también se puede hacer improvisada, pues. Yo recomiendo esta porque es sumamente cómoda y tiene sus dos parales. Los parales vienen en forma de que hay que colocar una de ese sentido y la otra del otro sentido en forma de fácil de armar. Ya esto viene unos parales con una especie de cuerda elástica. Vamos a conectar primero aquí, de esta parte. Ok. Oriani, te queda aquí al lado, yo voy pasando. Vamos a colocar, ustedes ven esta cinta que está aquí. Esta cinta es para introducir este material, que es el que va a aguantar la carpa. La introducimos por aquí. Okay. Aquí vamos colocando, la vamos colocando. Ángelo, ayúdame a jalar la carpa. Es más fácil con varias personas ayudan que una sola. Y aquí lo más importante, ven aquí, aguántame ahí. David, enfoca aquí. Esta partecita es importante para darle la flexibilidad a la carpa. Hay que conectar esta puntita aquí o aquí, en cualquiera de las dos. Esta es una ahí y la otra aquí. Ok. Ahora aguanta ya la carpa para levantar. Ángela, levántala ya para ir aguantándola aquí. Ok, y se coloca aquí en la parte de agarre. Ya tenemos la primera etapa. Aguántala ahí. Ahora voy con la segunda. El mismo procedimiento. Se introduce por la ranura que ya tiene lista de fábrica. Se pasa por ahí. Y ella va a quedar en una forma de una especie de cúpula. Viene quedando este tipo de carpa. Esta carpa es muy conocida, se le denomina íglu, pero en sí fue creada para ser utilizada en las altas montañas, especial para el frío. Pero fue muy famosa y empezó a ser utilizada para todos los tipos de eventos de campamento. Ajá. Ahí la tenemos. Ok. Ajá, David, vamos a ver. Ahora, otra cosa importante para armar la carpa, que hay que tomar el sentido de la dirección de la brisa. En este sentido, hay que ver dónde está la brisa. Si no la sienten, se puede utilizar con polvillo. Y la brisa se la lleva y se coloca la entrada en el sentido opuesto a la brisa. ¿Para qué? Para que no moleste. Ya está listo, se abre por aquí. Vamos a abrir por aquí. Ahí está. ¿Y se mete para ver? Ajá. Esto que tenemos aquí. Grábala. Ahora esto que tenemos aquí es el impermeable que termina esta pata para proteger de la brisa. Tiene su ganchito. Estamos en la parte de... Ajá. Aquí. Enganche allá. De aquel lado. Ese para... Con este se protege para darle protección contra la lluvia. Otra cosa importante. David, enfoca bien, David, que otra. Concéntrate aquí. Estos aparaticos. Estos aparaticos.
Estos son los que uno llama los vientos. Estos se colocan en forma inclinada, de este sentido. No lo voy a hacer, no lo voy a utilizar para no quitarle más tiempo de video. Y con esta cuerda se amarra la carpa en las cuatro esquinas de este sentido. Se golpea aquí para que la brisa no la vaya a levantar, pues. Es sumamente fácil. Se hace 4 elásticas y se coloca. Importante que esté inclinada para que el viento no la vaya a levantar. Vamos a hacer un corte de video para volver a la segunda parte, cómo la vamos a desarmar. ¿Ya? Bueno, continuamos con la segunda parte del video. Ahora voy a demostrarles cómo se va a desarmar y cómo se va a guardar. Colocamos el mismo procedimiento, oriente con la esquina, se desconectan las 4 esquinas. Jala esto con cuidado. Sí, se va sacando las piezas que son las que aguanta la carga. Cuidado. Se van empujando lentamente porque las elásticas las tienden a soltar. Ay, si que no pone muy tolerado. Ok. Y ya colocamos la segunda parte. ¿Qué hacen ustedes? Ya, ahí está la segunda. Ya está. Ya, Ariana, no. Hay que tener mucho cuidado porque cuando se está jalando la parte aquí, se sueltan de las elásticas. Pero ya se va poniendo ya. Ya sacamos la primera. Ariana, esta es la segunda. Jala, anda jalando. Ahí está, se va jalando. Sumamente fácil para desarmar. Un procedimiento. Ahí está la otra, colocamos la otra. Suave, listo. Ajá. Los parales se van de esta forma, se van desarmando y se van doblando. Despegando, doblando, despegando y doblando. Se coloca en su espacio. La parte de la carpa, David, enfoca aquí. Ándale. Importante la forma de guardar la carpa. Se coloca cuadrada en el piso. Abrir la llave en la otra esquina. En la entrada tapada. Se hace un pequeño, que quede el primero cuadrado, bien estiradita. Ok. Ya está cuadrada. El primer cachete de este lado se coloca aquí. Así. Y el otro de esta forma. ¿Listo para acá? Ok. Los parales, yo pasaron los parales. Los parales. Se coloca aquí, se agarra la medida que sea más o menos de los parales porque este es el diámetro que va a entrar en la borda. Se coloca la toalla, los ganchos. Y se coloca a girar de esta manera. Aguanta ya. Aguántale. Se coloca bien, se le empieza a dar vuelta, enrollando. Se le saca un poco el aire. Y se le coloca su cinta de amarre. Eso es para evitar que se vaya a soltar dentro de la bolsa. Se le saca el aire, se trae el empaque, se introduce de esta manera. Ahí está la forma. Estamos filmando. Llegó un sobrino, bueno, aquí está, repartiendo la merienda. Nos encontramos en el campo, en la población de Cachipo, que utilizamos para filmar. Se cierra, el forro hermético. Listo, hemos empacado la carpa a su morral y terminamos lo que fue la parte de desarmar. Quiero decirle que hay que tener mucho en cuenta para armar la carpa. Sí. El tiempo, un momentico, importante limpiar el sitio donde se va a colocar la carpa. La seguridad tiene que ser un sitio, no se puede colocar la carpa cerca del río, ni en quebrada. Tiene que ser un lugar seguro. Eso es el paso número 1. La seguridad donde se va a establecer campamento.
la protección, dónde se va a colocar, para dónde se va a colocar el fuego. Eso es el primer paso. Y la orientación debe ser siempre en sentido contrario a la brisa. Hay muchas personas que les gusta colocarla a favor de la brisa, pero ya queda a su gusto. Pero esas son las normas básicas. Vamos a cerrar este video para pasar cómo hacer una fogata. Fue un placer. Ahora para culminar el video del montaje y armaje de carpa, vamos a hacer como una fogata. La fogata trata de la que se usa en los campamentos o eventos, que la denominan la fogata de cierre de los actos, que es la fogata que usan para los consejos. Vamos a colocar, siempre hay que tomar la medida de seguridad, colocamos un zinc para no dañar el suelo. Lo más importante de la fogata es colocarle yesca. Esta es la parte esencial para hacer una fogata, es para que el fuego se inicie rápidamente. Colocamos la yesca o bastante estilla y esto va a ser el inicio del fuego. Y voy a hacer una fogata de forma de circular. Colocamos esta madera, arrancamos en una forma de cuadrado. Se coloca de la parte entre más grande a más delgada. Se va intercalando la madera. Coloca esta más gruesa y se va llevando hasta arriba. Ya se está viendo la forma. Esta fogata se puede hacer de 1,5 metros, 2 metros. Muchas personas para los cierres de eventos le colocan fuegos artificiales para darle mayor energía. O se activan de forma automática colocando pólvora con un cableado. Esta es la forma de hacer una fogata para el cierre de cualquier evento, una fogata de consejo. Yo recomiendo hacerla de este alto a una persona de 2 metros, que sería excelente, colocarle bastante yesca para cuando se inicie el fuego se amplíe a la mayor posible, se agrande el fuego. Espero que les haya gustado el video y es el fin de